Riyanti ndleve hi ku lowu i nongonoko Buku Yini. Muhumelerisi ku ri Armando Mhlanga. Vahleri i Bishopo Karls Masuke na Bishopo Americo Hwati. Kasi amichinini hiri na madisambitsi Nkuza Mkhambani. Hingo hiteto. Avuxeni valandzi vaseketeli va nongoloko wa Buku Yini tindhawu hinkwato leti mi kumeka ka tona. Tikweni ra Mozambique, tikweni ra Swaziland, tikweni ra Botswana, tikweni ra Afrika Dzonga, tikweni ra Zimbabwe, tikweni ra Zambia, tikweni ra Malawi. Hina haleni udorobeni ka Cenjayi hi vanene ho mi pfuxela varhandzi vaseketeri va nongoloko wa Buku Yini siku ra namuntlha ra wavuntlhanu wa Diabediung ka Diximiliki hikwalaho varhandzi vaseketeli va nongoloko wa Buku Yini hi tshembisaneke hi kona masiku hinkwawo wavuntlhanu ni wavuntlhanu hi ta va le ka n'wina hi mi nyika nongoloko wa Buku Yini hi kona namuntlha le ka n'wina ku mi nyika nongoloko wa Buku Yini vaseketeli va Bangela Bergamo hinkwavo lomu va kumeka kona ni lava hi nga na vo kwala kusuhani ngemuhlavutelo wa marito wa siku ra namuntlha hi yelo wa ntolovelo Bishopukari Karls Masuke. Hi nge nhlokomhaka leyi hi khomileke siku ra namuntlha yi ta hi ndlela leyi. Hi lexana timhaka hinkwato leti ti nga Bibeleni ti tiyile xana i nhlokomhaka leyi. Xana timhaka hinkwato leti nga Bibeleni ti tiyile xana i nhlokomhaka yoleyo. Hi leyi mi khomeleke yona siku ra namuntlha wa untlhanu lowu saseka swonghasi wa Diabediung lehi taka na yo mafenya ya kona fenya ra ku saseka leri mi tameleleke rona siku ra namuntlha ni taka hi ta mi nyika loho ka sexitafela loyi wo saseka swonghasi na hi nge se hlavutela marito ya ku tala hi ya mahlweni hi kombelela mi hi pfumelela laha hi veka xikhongelo xa matimba swinene xa ku kombela ka Xikwembu ntirho loyi hi nga ka wona. Tatana Xikwembu xa hina wona Xikwembu xa tintswalo hi vito ra Hosi Yesu Kreste loyi a nga hi fela xihambanweni hi kona mahlweni ka wena tatana na hetani nongoloko wa Buku Yini siku ra namuntlha nhloko wa mhaka leyi nge xana timhaka leti nge Bibeleni ti tiyile xana. Hikwalaho wena Xikwembu hi taka le ka wena hi ta kombela siku ra namuntlha ku pfula mapalo ya hina ni ya vayingiseti leswaku swilo leswi hi ta ka vulavula hi swona swi ve swi basile na vo va hi ni vuyingiseti lebyinene hi siku ra namuntlha. Tintswalo ni kurhula ni ku kwetsima hi vito ra Hosi Yesu Kreste loyi a nga hi fela xihambanweni hi nge a kurhula a ku ve na hina hinkwerhu hi la ku nga heriki. Amen. Inkomu khalima varhandzi vaseketeli va nongoloko wa Buku Yini siku ra namuntlha leyi mi hi mi khomeleke yona nhlokomhaka leyi ya ku saseka swonghasi leyi. Inaka a hi ngeneni mhakeni ke siku ra namuntlha ka nongoloko lowu wa siku ra namuntlha wa nhlokomhaka leyi nge xana timhaka hinkwato ta Bibele ti tiyile xana na. Hi ta na to namuntlha leti nga mi khomela hi tona leti hi tsaleriweke hi tona hi va ntokoto wa ku tiva swilo swa Bibele va hi hlamusela lava hi dyondziseke ku na hina hi ringeta ku hlamusela van'wanyana lava kalaka va nga kotiki ku fikelela laha na laha leswi nga swi tsariweke le Bibeleni. Mhaka hi leyi ya ku saseka swonghasi ya hinkwato timhaka leti ta Bibele ti huma ka Xikwembu ti tiyile hi marito ya mavoko ya yena swinene ni ku lulama swileriso swa yena hinkwaswo swi tiyile swi tiyisiwa hi laha ku nga heriki swi endliwa hi vunene ni ku lulama. Hi leyi nhlamulo leyi hi taka na yona siku ra namuntlha leyi vulaka swona yi vulaka leswaku xana timhaka leti ti nge eBibeleni ti tiyile xana na. Ti tiyile eka kunene hi ku ti huma ka Xikwembu. Timhaka leti nga Bibeleni ti huma ka Xikwembu ti huma mavokweni ya Xikwembu ti tiyisiwa hi xona Xikwembu. Hinkwaswo leswi swi humelelaka eBibeleni leswi tsariweke Bibeleni swi huma ka Xikwembu. A hi ku lorha a hi ku qavangela a hi ku vumbavumba a hi ku ehleketiwa hi munhu
swi huma Bibeleni, swi huma ka Xikwembu emavokweni ya xona. Hi xona lexi xi nga swi endla swilo leswi hinkwaswo hi mavoko ya swona, xi tlhela xi swi nyika vanhu lava ntokoto lava hukeriweke mavoko ku va swi tsara Bibeleni hi ku swi tiyile, swi huma le ka xona Xikwembu. A ku na mhaka ni yin'we leyi nga kona Bibeleni leyi humaka ka munhu kumbe yi hutaka hi matshalatshala yo endliwa hi hosi kumbe ku endliwa hi munhu wa vutlhari byo fika kwihi. Marito hinkwawo, timhaka hinkwato leti ti nga kona Bibeleni leti tsariweke ti tiyile hikuva ti huma ka Xikwembu. Mavoko ya xona Xikwembu lawa hi tsaleriwaka hi xona nge mavoko ya xona ma lulamile, ma tiyile. Xi endlile hi xoxe leswi hinkwaswo swi nga tsariwa la Bibeleni, a hi milorho kumbe ku ehleketeriwa hi munhu kumbe ku ringetiwa hi munhu kumbe ku desinyariwa hi munhu. I swilo leswi tiyeke ku swi huma ka Xikwembu. Vatsari lava va nga tsara i vanhu va ku fana na hina, kodwa va tsarile swilo leswi swi humaka le ka Xikwembu, leswi swi endliweke hi mavoko ya xona Xikwembu. I mhaka yi tiyileke swinene leswaku timhaka hinkwato leti nge Bibeleni ti tiyile xana na? Eka kunene ti tiyile, ti huma ka Xikwembu. A ti phazamekanga, ti huma ka Xikwembu, ti endliwe hi xona Xikwembu, xi tlhela xi ti tiyisa hi ku lulama ka xona. Finish line. I mhaka ya ku saseka swinene yo leyi hi tsariwaka ra siku ra namuntlha. N'wina vayingiseti va ku rhandzeka hosini, n'wina vayingiseti va longoloko wa Buku Yiri, n'wina mi rhandzaka ku hi yingisela tindhawu hinkwato leti mi kumaka ka tona. Hi nge namuntlha hi mi khomele nhlokomhaka yo saseka swonghasi leyi vutisaka leswaku xana marito hinkwawo hi xichangana xin'wana, xana marito hinkwawo laha hi ma kumaka la Bibeleni ma nga va ma tiyile xana na? Hi ku impela ma tiyile marito walawo hi ma kumaka la Bibeleni, ma tsariwile hi ku ma huma ka Xikwembu, a ma humi ka munhu, ma huma ka Xikwembu, ma huma mavokweni ya Xikwembu. Hi wona ma endliweke hi vunene ra xona Xikwembu, hi ku ma tsakela xi tlhela xi ma tiyisa. Ma tiyile marito a hi mavun'wa, ma tiyile swinene i nga va uprofeta hi huma eka Xikwembu byi tiyile. Hikwalaho hi vulavulaka hi masiku ku Bibele leyi yi avanyisiwile hi swikhundla swinharhu, ingaku i nga switsundzuxo ni ku khozela ni vuprofeta. Swilo leswi hinkwaswo leswi swi tiyile, swi huma ka swona Xikwembu. Lava va hi tsundzuxaka hi Xikwembu hi marito ya xona laha ku tiya ma tiyile, i ku gandzela Xikwembu swi tiyile, i vuprofeta li tiyile hikuva ri huma ka Xikwembu. Hikwalaho varhandzi vaseketeli va longoloko wa Buku Yiri, siku ra namuntlha leswi hi nga mi khomele swona hi leswi fikile magwava, hi fikile kwalaho hi nga rhandzile ku mi hlamusela hi fika kona hi siku ra namuntlha hi nhlokomhaka leyi nge xana marito lawa ma tsariweke Bibeleni hinkwawo ma nga va ma tiyile xana na? Hi swona ma tiyile marito walawo ma tsariweke Bibeleni. Hi nge hina namuntlha leswi hi nga mi khomele swona hi fikile magwava hi makokola, kodwa lexi hi kombelaka xona le ka vayingiseti va hina, varhandzi vaseketeri va longoloko wa Buku Yiri, hi kombela leswaku mi hi khomela switsalo. Hi ta mi nyika tindzimana leti ti nga tingani leti ti fakazelanaka ni marito lawa hi vulavulaka hi wona, ku loko hi li kha hi yingiserile leswi hi nga vulavula hi lava ufakazi kumbe tiyisiso wa swona, hi ta swi kuma la eBibeleni leyi ya nomu wa ku tshuka ya vorho la ntima. Hi leswi hi nga ta swi kuma la ka yona, leswi hi nga vulavula hi swona hi tindzimana leti hi nga ta mi nyika swona. Ende switsalo loko se mi swi khomile a hi tsaleni keke, hi tsala tipisalema senti i 11 vhesi ya 7 to 8. Hi dyondza vhesi ya 7 ni vhesi ya 8, hi nyimana hi wona 9 la ka tipisalema. Hi tsundzuxa hi mhaka leyi hi vulavulaka hi yona. Hi tlhela hi tsala Johani 17 vhesi 7. A hi dyondzeni yo ndzimana yole ya 17 la ka Johani, hi dyondza 17 ya nyimana hi vona edizowoto. Hi ndzimana leyi hi nga ta mi nyika yona la ka Johani. Hi tlhela hi ku komisa hi ya mi nyika tipisalema futhi ta Davhida 19 vhesi ya 7 to 9, tipisalema 19 vhesi ya 7 ate 9. Hi dyondza tindzimana ta tinharhu 7 na 8 na 9 ya nyimana hi vona 10. Hi leswi hi nga mi khomela swona ka tindzimana leti ta siku ra namuntlha
hi ba hi tlhela hi mi nyika ntokoto wa buku ya ku nandziha swinene ya nhlavutelo 22 vhesi ya 6, nhlavutelo 22 vhesi ya 6. Hi dyondza yo ndzimana yo leya 6 leyi nyimana hi vona 7 laha ka nhlavutelo. Hi tlhela hi ta ka n'wina hi ta mi nyika vatisalonika va ku sungula va 2 vhesi ya 13. Hi dyondza tindzimana timbirhi ta 13 na 14 hi nyimana hi vona 15. Hi leswi hi nga mi khomele swona siku ra namuntlha ka longoloko wa buku yi ri yini, varhandzi vaseketeli va hina va longoloko wa buku yi ri yini ka sextafera lowo saseka swonghasi ka nhlokomhaka leyi ya ku nandzika swinene. Hi nga yi twi ku yi komile mhaka leyi yi kulukumba swinene. Loko hi ku ka n'wina hi ku se leswi hi nga mi khomele swona swi xitimagamu tindzimana hi mi nyikile, hi tlhela hi ku komisa loko hi ri ni swivutiso a hi vutiseni varhandzi vaseketeli va longoloko wa buku yi ri yini. Leswi hi vulavuleke hi swona ku loko mi nga swi twisisanga hi kombela ku vutisiwa, loko hi nga vutisiwi hi ta bonga le ka n'wina hileswaku mi swi kumile hi vukheta. Hikwalaho varhandzi vaseketeli va longoloko wa buku yi ri yini ya siku ra namuntlha hi nge le ka n'wina hi ri ta hina ti dya ti ya magoveleni siku ra namuntlha hi ta tlhela hi ve swin'we ka sextafera lowa landzelaka ka vhiki leri taka hi ta mi nyika yin'wana nhlokomhaka leyi hi nga ta va hi hlawulile ni vahleli va tihlawuli va tinhlokomhaka va hi hlelela ka to va hi nyika to va ku hi nga yani mi ya hacha nhlokomhaka le siku ra namuntlha. Hi ta twa hi voko va ta hi pambulela hi ya kona a vhiki leri taka. Namuntlha va hi pambulelile hi mi nyikeke yona leyi hi nga mi hlamusela yona i siku ra namuntlha. Na hi ku hina na hi ngeselela hi ta tlhela hi ya le ka tatana xikwembu xa hina xa ku hi rhandza hi ya nyikela emintirho hinkwayo leyi hi nga yi tirha siku ra namuntlha xi nga hi nyika nkarhi wa ku hi vulavula. A hi ruleni ke mi hi pfumelela varhandzi vaseketeli ku hi bonga le ka Xikwembu. Tata wa hosi ya hina Jesu Kreste, murhandzi wa vanhu hinkwavo, mubyali wa ntwanano wa rirhandzu ni rivalelo emisaveni, hi ri hi khensile ka wena siku ra namuntlha leswi u nga hi endlela swona, nkarhi lowu u nga hi nyika wona wa ku vulavula marito lawa ya ku saseka swonghasi le bukwini ya wena yi Bibele ya nomu wa ntima leyi katsiweke hi ku avanyisiwa hi swigava swimbirhi, testamenti ya khale ni testamenti leyintshwa. Namuntlha hi vulavula hi xigava xa vumbirhi xa testamenti xa Bibele ka testamenti leyi ya yintshwa, loko hi ri kha hi vulavula hi ku vutisisiwa leswi nge nhlokomhaka marito hinkwawo lama tsariweke Bibeleni ma nga va ma ri ntiyiso xana na. Hikwalaho wena Xikwembu xa tintswalo, wena Xikwembu xa ku lulama, hi ta ka hi ta khensa le ka wena ku leswi mi nga hi khomele swona siku ra namuntlha hi fike magamu hi khensile hi ku inkomu. Amen.